Husi Grupu Traballu ba Reformadu Justisa husu apoiu ba UNDP atu halo kontratu ba peritu iha setór justisa nian na'in-lima. Koordenadora Grupu Traballu Reforma Justisa, Lucia Lobato, ba jornalista sira iha Salaun Tower Fatuhada, tersa-feira loron 5 fulan Dezembru tinan ne'e. Eis-ministra Justisa ne'e afirma, daudaun ne'e kontratu la'o hela to'o fim do ano, no molok tama loron boot Natál, prosesu kontratu remata, nune'e hahú Janeiru tinan 2024, sira hein hala'o servisu de'it ona. Husi prosesu kontratu ne'ebé la'o, timoroan balu mós tama hotu iha ekipa ne'e, aleinde ema husi internasionál balun, hanesan iha prokuradór, juís no advogadu sira, tenke ema ne'ebé ho nivel koñesimentu ba setór justisa. Entaun, governu husu apoiu ba UNDP, UNDP mak sei kontrata peritus na'in-lima, kontratasaun la'o ona to'o fim do ano, antes de Natál, kontratasaun remata, i hahú Janeiru sira sei mai ona Timor atu halo servisu ne'e. Iha mós ita-nia timoroan balu ne'ebé mak tama hotu iha ekipa ne'e, iha mós internasionál balu husi UN nian, husi Nasoins Unidas nian, iha mós prokuradór, iha mós juís, advogadus, portantu, ema ne'ebé mak ho nivel koñesimentu ba justisa ne'e, balu mós iha esperiénsia, balu mós uluk servisu ne'e. Ha'u bele hatete ba ita-boot sira hotu, katak sira sei iha ekipa ida ne'ebé di'ak, iha mós akadémikus balu ne'ebé maka lida ho peskizas barak mak halo, portantu, sira sei No peritu na'in-lima ne'e sei servisu iha terrenu durante fulan ida, sei bá hasoru malu ho entidade hotu, hodi rekolla informasaun, no sei formula rekomendasoens konkreta ba governu, kona-ba saida mak presiza hadi'a, hodi Primeiru-Ministru bele fó sai ona reformandu justisa ne'e mak oinsá. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.